1 grup seni lenong gaya bersama. Lenong gaya bersama tentunya masih eksis, dipimpin langsung bersama Bapak Rojali Majong yang diwakili oleh Bapak RT Nabi dan tentunya dikoordinatori langsung bersama Bang Didi, yang tentunya masih tetap beralamat di Jalan Kampung Bulak Panas, Baru Jaya, Kelurahan Kecamatan Kalideres, Jakarta Barat. Pada malam hari ini, Lenong Betawi Jaya Bersama, karyawan-karyawati telah bersepakat kepada sutradara kami akan membuka satu buah judul cerita atau lelakon yang berjudul Elang Kecil Haus Darah atau terjadinya di kota Palembang. Lenong Betawi Jaya Bersama pada malam hari ini tentunya bekerja sama dengan JM Sound System dan tentunya disiarkan langsung oleh CR Studio. Lain lubuk, lain padi, lain toki, lain masakan, begitu juga lain lenong, tentunya lain sutradara, tapi cerita yang kita tampilkan tuntas Betawi asli tempo. Bagaimanakah sepak terjangnya cerita tersebut? Mari kita saksikan dari awal hingga akhir dengan satu buah judul cerita atau lelakon yang berjudul Elang Kecil Haus Darah atau terjadinya di kota Palembang. Selamat menyaksikan. Semuanya adalah penggemar Lenong Jaya Bersama. Benar-benar. Kenal kita. Hah? Kenal kita. Kolor hijau ya. Buset. Siapa? Malam ini nama kita bukan si Bunder. Siapa? Suparman. Wah. Anak Cengkareng. Wow. Iya. Kalau beli susu bekaleng-kaleng. Dipukul di bawah, lari ke atas reng-reng. Bentar lagi si Didit masak nasi goreng. Pantesan badannya kurus, waduh, nasi goreng dulu. Giliran kita keluar nasi goreng datang. Begitu kita ke dalam, udah habis 2 bakul setengah. Enggak ada. Iya. Baik ini hari sebelum sampai pada kawan pendapat sebelum. Thank you. oleh kawannya. Ketawa. Lo cek. Jalan. Bilang main buriang gua siang. Dok, sehat. Si Robi gua kata udah mati kemarin udah ada. Siang buriang gua ini. Gila. Udah, gua mau kenalin dulu diri do ya. Nih, punya gua bapaknya. Iya, si botol anak juru mudi 2 minggu nggak mandi-mandi, mengingat si botol sedang sedih, mikirin bini tetenya segede kendi. Enak itu, malu gua. Enak itu. Banyak rekan-rekan gua di mari. Hah? Dari PKLB, dari PLKB, dari Sanggar Dadap, dari Kombet, tuh banyak saudara gue di sini mendadak. RT lain mana RT lain? Ada. Iya. Suara pindah amat ya. Iya, satu ingatan, dua pikiran. Sebelum si botol tunggu pandai kawan. Ah, apa salahnya si botol banting-banting badan bagaimana bunyinya? Hap. Weh tolol, atuh tadi yang pertama enak menjadi lu. Sial, kira gua kagak ada musiknya. Nih, nih kalau gua udah gedik di papan, pukul satu-satu gambang, kromong, teyan tuh, gendang udah ada sial. Mencak, pukul satu, tolol, panjang baru sial. Dengerin, dengerin. Baik ini sebelum si botol tunggu pandai kawan, banting-banting badan bagaimana mulia. Bego banyak saudara gua di samping no. Tidak. Aduh tadi abang bilang gua satu-satu. Iya maksudnya bukannya satu-satu, Robi. Oh bareng-bareng. Nih kalau gua gede lu pukul bareng-bareng. Tolong. Jadi kalau abang mencak kita pukul bareng-bareng nih semua nih. Bareng. Ayo. Baru manjak lagi bang lupa. Pukul bareng-bareng. Dengerin. Keluarga lain mana kalau berserak sial. Baik ini, kirim pendapat bagaimana musiknya? Nyangkut. Aduh, pet-petannya nyangkut. Aduh. Mencalah. Lah itu udah pukul bareng-bareng. Wah ini mah asli, ini mah mules berdua. Jangan tiang, ya anak. Atau-atonya kagak dicet. Lu ketemu dok. Adem ya. Gaper, lu habis makan ayam ya? Oh mulut tuh bau tai. Mana gitu? Jadi. Udah, jadi enggak. Tapi gua sial. Balik lagi, kir pendapat gua kayak mana lu? Terima kasih KN. Baik, cukup rasanya si botak punya pendapat. Ini hari tunggu siapa yang datang. Wah keluar lu masuk lu, tolol. Sampah lo. Gua bukan sampah, gua mau plastik. Berani bersisik di rumah tangga gua anjing. Ya, dia kata gua ular tolol. Siapa lo? Gua. Siapa? Suparman. Hei, kalau lu kawan gua, lu tinggalkan rumah tangga gua. Tapi kalau lu lawan, silakan lu masuk rumah tangga gua. Gua lawan. Lu lawan gua? Awas, tunggu gua mau keluar, lu pasang anjing-anjing. Thank you. Jadi gue baru kali ini banyak lagi digeber. Boleh gue mau tahu tenaga lu. Sebab di sini banyak penggemar kita. Begitu. RT lain ada. Ada. Orang dari Kombet ada. Kombet juga ada. PKLB ada. PKLB. Langgar Dadap ada. Langgar Dadap. Buset. Komplit. Iya. Lu ambil. Oh, bos bemo. Lu ambil. Ambil. Po Alma Pahira. Hah? Alma sama Bang Demok. Oh, Alma Bang Demok. Cahaya terang. Oh iya, cahaya terang. Kita doain. Kita doain. Kenapa? Oh, si Demok belum ngasih lo. Entar rumah belakangan ntar. Entar kita doain. Iya. Yang ngasih bulan depan pergi umroh. Amin. Sebab yang namanya doa pidoa mah botol. Betul. Bukan dari seorang panjak lenong doang. Iya. Dari orang kiai, ulama bukan. Dari seorang gerombolan kayak kita kalau mau berkah. Waktu iya yang namanya doa mah. Doa mah enggak memandang kok. Tahu gue juga bingung. Samping ada penjaga loh. Jangan main di jalan lipat ya. Oh. Aji, tolong. Orang mati. Aku belum apa kalian asli. Itu Bang Majid Tenda. Oh. Macet kan kita itu rame tuh. Buset. Iya biarin, biar dikumpulin, Woi, lu sial. Lu jangan khawatir, Yang namanya main di sini. Wah. Siapa ini gue pengen tahu, ayo. Lu coba. Gue mau tahu. Siapa? Kopi Tayong. Apa lihat? Iya. Lu. Iya. Oh. Buat jajan tong. Pegang, buat PS. Sebab yang namanya doa doa botol. Gua ya mau ulangin lagi ya. Lama-lama kasih goreng gua baca. Oi. Emang siapa? Wadah Deden. Buset. Ya tadi sebutin tolong. Iya. Lu doa bagaimana? Kita jangan doa mulu lah. Pegal gua rem darah. Bener. Iya. Nih gua nggak tahu. Suparman nama gua. Suparman. Atuh diganti sama sutradara. Lupa. Mang Supar. Iya. Mang. Nih gua pengen tahu. Benar. Oh, Bang Jakarta. Bang Jakarta. Iya. Terima aja bener. Udah kasih aja semua. Kasih semua. Iya. Udah kasih. Oh, biar panjang umur. Sehat. belakang. Iya menjada. Kagak dikasih sama gua. Ya. Iya. Emang kan banyak sih ya. Banyak sih. Iya. Yang nyawer. Udah bagaimana? Ya. Dulu tungguin ada selibat lagi ya. Gua mau masuk nih. Iya. Udah. Iya. Sekarang begini. Maksud tujuan lu datang ke rumah tangga si botol. Bukan bawa kopi, makanan yang enak. Ya. Kenapa? Kepala lu beri pada gua. Waduh. Ini begini. Iya. Minta maaf 1000 maaf karena gua ngasih kepelan terhadap lu. Betul. Kalau gua assalamualaikum, udah bukannya karena kita seorang jiwa penyamun. Iya. Makanya gua mau tes pendapat lu masih bagus sama kagak ini hari. Tapi ternyata cakep juga menan. Cakep menurut lu. Iya. Gua mas-mosan tolong. Mana baiknya tuh minum gue ini tolong. Baik. Udah sekarang begini Budar. Gimana? Gua juga nggak bisa mutusin. Maksud lu? Gua juga punya saudara lebih tua dari gua. Ada saudara. Sekarang begini. Gimana? Apa salahnya kita ke rumah tangga gua? Apa nari? Saudara gua. Ayo. Gua cari repot. Iya. Ayo berangkat. Berangkat. Ayo. Kenapa, Bi? Romanya ngeliat gue nyengir aja lo. Orang mau jadi lo. Kenapa? Rokoknya nggak ada, bentar lagi. Waduh, banyak kawan gua, Bi. Iya. Tuh, betong ambil peluru 12 kantong. Rani, gua potong bangkainya nih orang pasar nangka yang potong. Jagoan malam ini, Dok. Jagoan gua tapi bingung, Dok. Kawan banyak, saudara banyak. Iya. Dari siang gua belum merokok, Dok. Sama. Iya. Iya. Si bongkar sebutannya kegombolan rumah tangga. Ah, sebelum tubuh pandai kawan abang hampir mendapat bagaimana. Waduh, capek juga, Dok. Ya cukup bongkar, nggak ada yang kurang. Sebelum keluar rumah tangganya tunggu sampai sampai. Thank you. lu. Lu jangan ngomong aja gua. Aku. Manjada wajada. Manjada wajada. Udah ada udah. Tadi lu kagak ngeliatin. Belum. Buset. Aduh lah. Wajar gua kalah. Emang tangannya panas. Met. Met. Tangannya panas. Renjada. Bagus. Met. Woi, keluar woi. Memang disuruh siapa nih panci? Mana si Met? Met. Mat, Anu gua baca Met. Iya. Lu yang tadi di jalan kan? Yang mana lu? Nih, gua lihat dulu. Gua kan lewat sono depan. Gua lihat tadi muka lu udah ketong sampah. Naruh bender. Tuh, masih tuh bender. Sampingnya tong sampah. Buka lapak emang kita. Nama lu bener kok Suparman. Kenapa? Genteng jatuh, Ustaz. Gua baru tahu seumur-seumur gua manjak di panggung ada genteng. Sial. Siapa yang nyerap nih gua bacokin nih. Enggak ada musuh adik nih. Bangsa sial. Suparman, kemari tong. Dede. Gua mau waktu corona, gua mau berdoa. Man, yang begitu si botol kagak mau mampus kena corona anak. Buset. Padahal udah diisolasi dia. Nah, iya. Emang kok serem ada tuh anak hidup awet. Nah. Waduh aja ada. Botol. Ya. Kemana lo? Kemari. Ini anak magnet aja nih. Nama baru met ya. Sial. Bocor. Iya. Jauhnya lu sampai ke tempatnya gua. Betul. Bukannya bawa kopi, bawa rokok, tapi kepelanjut kuberikan kepada gua. Ai. Coba bentangin. Jadi lu pengen dibentangkan? Udah jelas. Supaya lu tahu. Kata gua mau kejepit terus nggak ada. Kaki emang kaki tolong. Lu kawan. Emang kaki. Iya. Jadi begini. Bagaimana dong? Maksud tujuan si botol datang ke rumah tangga. Iya. Kagak lain kagak bukan. Maksud lo? Gua pengen seperti yang dulu. Pokoknya yakin. Iya. Merampok, begal, pembunuh, memperkosa. Betul. Sekarang begini botol. Ibarat lu perahu sedang terdampar mau ditolak patakalanya. Lu bingung mau minggir-minggir kemana? Ibarat anak ayam kalau nggak punya biangan bunyinya iya. Sekarang begini botol. Gua kagak bisa mutusin masih harus saudara yang paling tua. Maksud lu? Petang-petang dia yang punya. Kita ke rumah saudara. Lu jangan lama. Kapan? Ayo berangkat. Ayo. Thank you. Kalau bukan di rumah pimpinan. Cukup dibaca pendapat. Ini hari tunggu siapa yang datang. Semak-semak sama pun kangkungan. Lu menjadi seorang jiwa jago, jangan tolol. Lu belum terjun, belum berantem, belum merampok, udah kalah sama kerumputan. Lu tolol amat lu. Ah, nih rumah yang paling tua. Yang ini rumahnya. Saudara kita. Coba. Sudah minggir lu. Ayo. Nama gua Bang Kli, enggak ada. Biarlah. Sabun tah apa tah. Gua makan terus. Suparman antara botol lu kele. Nih anak kalau gua gebek lu takutnya mati di panggung. Napas udah. Baju pahit papangusan lu. Ya. Pulau diam-diam. Gua mau berdamai. Kenapa lu berdamai? Waduh. Kata lu bang sabun toh. Hei, keluar. Kompromi. Ada apa kau datang ke rumah ini? Bang, saya Suparman. Suparman, anak gua. Berapa orang sama siapa? Saya tiga. Siapa aja? Tuh, anak-anak. Ayo, saya. Ayo jalan. Ayo botol. Amat. Bukan. Kenapa lu kagak bilang dari tadi, ha? Jadi begini bang, yang namanya kita jiwa penyamun. Ibarat kita assalamualaikum kita bukan dan turun pusat atau jago keluar gebuk batang lehernya jatuh, jangan jadi jago. Sekarang begini bang, jauhnya saya sampai ke tempatnya abang. Ibarat perahu yang terdampar menolak patagalanya. Bang bingung, seorang jagoan kalau nggak punya uang, bukannya begitu bunda? Oh, jadi lu datang ke tempat gua karena gua saudara lu kali. Betul. Jadi begini kok. Bagaimana? Bunda? Emang gua lagi arek-arek. Iya bener, udah nggak salah. Lu kagak punya duit? Kagak. Kagak punya rokok? Kagak. Gua ada. Ya Allah. Ada. Berapa duit sih? Berapa duit? Lu nanyain duit rokok? Iya. Lu ada? Berapa duit? Mana rokoknya gua lihat? Iya mana? Gua. Jadi begini, hah? Umar, lu datang ke tempat gua, minta rokok, minta kopi, sedangkan gua juga lagi berbangsa. Karena gua nungguin lu. Hah? Jadi begini, kita jangan tunggu lama di tempat gua, karena kita masih punya pimpinan. Oh, masih ada yang tua? Masih ada yang tua. Kapan waktu? Ayo. Berangkat. Nah, gitu. Raja tega, raja kejam, ini manusianya semua. Baik kalian, satu pikiran dua ingat. Sebelum tubuh anak gua di benteng, Singgalawe dirujuk pendapat selaku-laku. Thank you. Baik ini, panggil anak gua yang paling bot. Amar. Dia anak kecil, ada anak kecilnya. Anak kecil ada. Ngapain aja lu di dalam? Ayo. Jago si Jalak udah panen belum? Ayam gua udah panen belum? Kerjaan lu apa? Ayo. Kong, Amar pengen main di rumah Bapak Didit. Pengen menghibur orang kayu besar. Ngomong. Itu pelatak foto. Siap. Ini lo ngapain di sini? Ayo, main lenong. Atau kita berantem, Bang Duran? Berani. Benar. Buset, main sama cucunya sendiri bengis banget sih ya. Anaknya pesek dia manjat, jadah. Ih. Atau ngorong-ngorong gua lawan. Aduh, nafas gua habis ya. Bangus lu, bangus. Mainan lu bangus. Siap. Terus apa? Apa gua? Amar. Sekarang begini, kita tunggu pada kawan kita, semuanya anak buah bapak. Ayo masuk, ayo. Hey! Misalnya lampir, temennya kalah kondang. Manja ada. Bang! Iya. Keluar lu. Siapa lu? Gua kawan. Tunggu lu. Wah. Nggak boleh orang istirahat rem tiada. Kawin lagi. Lu lagi. Wajar rumah kalah. Ayo galon. Temen lu udah kalah. Kalau dia, kalau apa lu kalah lagi lu kagak ada bayaran besok pagi. Bayaran? Agak. Harus menang. Iya. Kalau bisa pinjam 3. Oh cepat, gua tungguin. Bang. Saya datang jauh-jauh ke tempat abang. Oh, ke tanah Sumatera lu nyariin gua. Karena abang pimpinan saya. Lu. Ini anak gua lu pada mana? Saya datang sendiri. Sendiri? Sendiri. Anak gua lu. Kagak ngikut. Ada masalah apa nggak ngikut sama lu? Dia bilang begini, Pak. Dia udah bosan tinggal di ujung pulau, ikut abang lawe, dia bilang. Oh, jadi dia bosan ngikut gua. Karena dia jadi parkir, oh, jadi nikah sama gua. Ya. Oh, maaf, Bang. Kalau gitu saya salah. Saya datang berdua. Oh, lu datang berdua? Sama si botol. Sama si botol? Si botol. Botol! Sial. Iya. Oh iya, Bang, saya salah. Pak. Jadi begini, Bang. Iya. Saya datang ke tempat abang. Saya berserta teman-teman lagi ada kesusahan, Bang. Oh, jadi lu lagi kesusahan. Karena kebetengan gua. Iya. Mau kita kompromi bersama-sama. Seperti yang dulu. Rampok, begal, perkosa. Tiada duanya nih bagian kita. Betul. Jadi bagaimana pendapat abang? Sekarang begini. Engkol antara bongkar antara botol. Sini lo. Suparman kemana Suparman? Suparman. Gua mau kompromi sama lu ya. Emang kita kagak punya duit di bentengan gua juga udah lama. Gua perintahkan sama si Engkol. Lu mimpin anak gua. Cari orang kaya daerah perapatan daerah Sumatera. Oh, jadi abang percayain saya mencari orang kaya daerah Lu sebagai wakil pimpinan gua. Iya, bawa duit kita ambil. Orangnya marah, kita mati. Lu bunuh, hartanya lu ambil. Kapan saya berangkat? Ini hari berangkat, kita nggak usah nunggu lama. Jangan abang, kita berangkat. Ayo, Bang. Gua tunggu di bentengnya lagi mana kabarnya.